Ub, ub, au, au, los txog no, cas zoo li tod yog me ntxawm ne. Los wb sim mus nkaum wb sim saib, cas ua li yog kuv tus me ntxawm os. Ua li mas, tag nkaum li mas, nkaum ua tsi li. Tus me niam tais, koj tus ntxhais tseem ceeb rau kuv. Es zaum no ntshe nws niam muab nws muag rau niag tsov tom Hmoob Mes Kas no tiag li os au. Ua, niag dog pliaj ntawd hais tsis kawg yog niag Hmoob Mes Kas no me ntxawm niam hais. Chim siab dhau. Au, tus no ces kuv ces tag li os. Ua, dais, zoo nkauj tsis tag rau tus ntawd li mas, mus tias lwm tus zoo nkauj tshaj ntawd na. Noj chim mas. Tsis yog koj, koj niam paub cas na, mus nrhiav lwm tus niam xam hlub, tus yus hlub nyiam, twb yog tus ntawd ne, mus nrhiav lwm tus yus cas hlub cas nyiam na. Los yog mus nrhiav tus zoo nkauj ces yeej kawg hlub kawg nyiam mas. Txhob chim, li cas los lawv twb yuav ces koj ua tau cas na. Tsis kam li os, koj cia mus coj kuv tus me ntxawm los na. Tsis mus coj los kuv tuag kiag no xwb os. Ua li mas, li cas los lawv coj pais ces yeej ua tsis tau cas. Mus tsev, kuv mam li nrog koj xav seb yuav ua cas kuv mam li mus coj mas. Mam mus sib tham tom tsev mam sib sab laj na, seb yuav ua cas mam ua. Ua li los mas, chim siab dhau. Ib chim tsaus ntuj ces ntshe lawv kawg ua tsis tag li os. Au, chim siab dhau. Nyab, tag kis koj kaj ntug no ces koj xa koj txiv wb mus pem Vias Cas os. Me tub tseem saib hab ntshe me tub tsis khoom thauj peb mus. Koj nyob los koj niag twb tsis txawj muag khoom li, muag khoom poob poob peev li na. Nyab, niag mus dab tsi pem Voos Cas na? Mas koj txiv wb yuav mus npaj kom yus npaj yus tus kheej kom tiav tiav es lwm hnub kuv tus me ntxhais mus tid na, ces nws tos kiag lawm koj txiv wb mus xwb ces kom wb twb hais lus Mes Kas ub no nrov reg mas yus npaj yus tus kheej kom tshib tshib mam mus thiaj li na. Es npaj neb kuj npaj neb hauv tsev no mus niam, es koj mus npaj dab tsi tom Voos Cas na? Nyab, ua kom koj xa koj txiv wb mus kawm lus Mes Kas tom Voos Cas es thiaj muaj cov Mes Kas tuaj qhia ntaub qhia ntawv na, thiab thiaj muaj tej neeg Mes Kas tod ces yus sib ntsib sib tham ces no yus mus kawm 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 ib ntus ces yus cia li keej kiag ces kom lwm hnub yus mus tim Mes Kas ces yus hais lus nrov reg cuag nkaus Mes Kas xwb thiaj li tsis nyuaj ho. Tseem mus txog tid mam mus xeem kawm ces nyuaj li nyuaj nyab. Niam, cas neb tsis kawm no neb mus Voos Cas ua tsi no, kawm no xwb mog. Nyab, koj txiv wb yuav mus kawm hauv Voos Cas thiaj li os. Hauv Voos Cas es thiaj yog ib lub Voos Cas uas luag tej cav cav nrov nrov muaj koob muaj npe thiab. mus kawm Voos Cam es cov Meskas qhia kiag thiaj li na. Ces Nplog qhia thiab Hmoob qhia ces tsis tshua meej na. Ces yus mus kawm kiag ntawm tus Meskas thiab pem mas muaj Meskas los thooj thiauj mas yus nrog kiag cov Meskas tham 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 ib ntus ces thiaj paub na. Ub, cas yuav cia siab luaj lauj. Niam, es ua li ntawd mas tag kis kaj ntug npaj seb yuav pais cas ces mam pais mas. Au, koj ntsej muag koj los koj twb tias wb los txog tsev, koj mam li xav tias seb yuav mus coj me ntxawm li cas, los txog koj tseem pw cuag niag tuag koj, sawv los mas. Koj tsis sawv los ces kuv mus tuag ntag ho. Koj tsis sawv los xav yuav cas mus coj kuv tus me ntxawm rov qab los na, los, koj pw na. Daim, luag nkees nkees na, paub tias luag tsis laib pw ntev hnub no luag nkees nkees sab sab li no cas pw ib chim tso. Kav tsij sawv los na, koj tsis sawv los kuv tuag na. Txhob maj tuag mas, li cas los wb yeej mus coj los lawm xwb mas. Pw ib chim tso kuv mam li sawv, kuv sab dhau li os. Tsov tom ntxub tshaj, tsis mus nug kuv txiv, kuv txiv puas muaj yeeb os. Txiv, txiv, txhob pw pw na, koj puas muaj yeeb os txiv? Yog koj muaj yeeb no kuv thov koj qhov yeeb ho, koj puas muaj a? Hu yus, kuv niam muaj muaj yeeb os, koj yuav yuav yeeb ua dab tsi na? Tsis txhob txawm siv tias yog haus yeeb thiab no na. Luag tej nyuam qhuav txiav tau xwb, txawm siv yuav haus yeeb thiab no. Txiv, chim siab dhau, tsis yog haus, yog koj tshuav yeeb ces muab ib qho kuv, kuv yuav noj kom kuv tuag kiag xwb, tsis xav ua neeg nyob li os txiv. Hu, yuav noj yeeb tuag ua dab tsi na? Koj tsis paub hais tias koj niam wb tu koj loj luaj ko, tas mov ntau npaum cas lawm no na, nkim mov ntau tas siab li ho me tub os. Thiab tsis tas ntawd los koj niam peb mus khaws khib nyiab npaum cas rau koj noj koj thiaj loj luaj ko na, ua cas koj tsis paub li na? Txiv, me ntxawm twb mus yuav txiv, zaum no kuv yuav cas xav ua neeg nyob na, kav tsij muab yeeb kuv noj xwb os. Me tub, es yog li me ntxawm ho yuav leej twg na los? Es txiv, koj tsis paub hais tias me ntxawm niam muab me ntxawm muag rau ib tug Hmoob Mes Kas laus, tseem laus sab koj, koj tsis paub tias khib khib kuv siab kuv xav tuag no txiv. Hu yus, khib ua dab tsi na me tub? Niam yuav tus hluas hluas mas thiaj khib os, yuav niag laus cuag ntawd kav liam mas. Ua peb hnub xwb ces nws tuag lawm ces yus mam mus yuav mas. Thaum ntawd ces yus mus yuav ces ua poj ntsuam lawm ces yus poob nyiaj tsawg tsawg lawm, yus tsis poob nyiaj ntau lawm mos me tub, cas ruam luaj koj na. Es txiv, koj hais ntawd koj siv yuav tuag thiab los? Niag thaub Hmoob Mes Kas ntawd twb laus ua yam koj ne. Hu, kuv mas kuv nyob ntev os, kuv ua lam mus tau tuag na. Yus hais dab tsi koj rau kuv no? Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, koj tsis paub tias kuv tu koj loj luaj no tu nyuaj npaum cas no na. Txiv siab rho yuav cas li os. Au, au, koj txhob pw mas, sawv los, es twb yuav tsaus ntuj, koj pheej tseem pw dab tsi na? Ib pliag lawv muab me ntxawm ua dab tsi tag, koj tsis paub tias ua mob kuv siab las au. Dais, dais, cas quaj tus ntsej tag npaum kuv tsis zoo pw li. Quaj tag npaum koj ces koj mam nyob koj no, kuv mus pw ib chim kuv mam los lawm. Au, txhob maj mus mas, los no na. Kuv niam twb tso koj pab kuv tseem khiav thiab tiag rau tom, chim siab zog os. Txiv, koj mus dab tsi thiab na? Ua cas yuav mus tsab muaj nqis tag npaum li tsis teb neeg li tiag. Tsis txub dhau, mus dai tuag kiag tsis kam muab yeeb kuv noj na. Chim siab dhau, muab tso hlua dai ces tuag kiag ntawd. Tej hloob txaj no kom ib tsam txiv nkawd los txog ces nkawd mob siab mas. Tsis mus koj cas tuag tsis tuag li qhov es los tuag kuv lub txaj. Es koj tsis paub tias koj tuag kuv lub txaj ko ces kuv tsis tau luag no cas. Ua tij laug Hlob ncaws kuv dab tsi? Mob na, paub tias luag tej tsis tau xav tuag no muab ncaws kom luag tuag cas. Ua niag dais sav, niag dais, tsov tom ruam koj ua dab tsi koj na? Koj tsis paub tias tshuav txiv peb peb leeg nyob no xwb na, es koj tseem tuag no thiab ces ib pliag ces tsev haj yam txias mas ntsej muag. Tsuas tij laug Hlob, kuv yeej yuav tuag xwb, chim siab dhau tsis xav ua neeg nyob li na. Yuav tuag kom tau xwb, txiv neb mam nyob neb os. Tsum kiag na dais, koj puas tsum na, kuv hais tsis tau koj kiag puas yog? Tuag, tuag kiag, tuag kiag, tsis xav ua neeg nyob li os. Txawm koj yuav cheem kuv npaum cas los kuv yeej yuav tuag. Koj tsis pub kuv dai hlua los kuv yeej yuav mus dhia qab tsua tuag. Tsis pub kuv dhia qab tsua los yeej yuav dhia dej kom tuag, yuav ua li cas los kom kuv tuag los kuv yuav ua kom tuag li os. Noj tshuaj los nas kom tuag li os tij laug Hlob, tsis nrog txiv neb nyob li os. Ab dais, yog li cas los koj tuag xwb no ces koj raws kuv hu xov tooj rau maum Tswb kom maum Tswb hnov koj ob peb lo lus tso, es koj tuag koj mam tuag. Ua ntawd mas kuv los kuj xav hnov maum Tswb thiab os, tsam ib pliag kuv tuag mus ces tsis tau hnov maum Tswb hais lus os. Hu ces hu tsis tsuag. Maum Tswb, puas hnov na maum Tswb? Hnov kawg, ua tsi os? Maum Tswb, hais rau koj paub tias nej xav cia nej niag muam mus yuav niag thaub laus Hmoob Kas ntawd tsam no seb koj niag nus dais yuav tuag. Ib pliag dais tuag seb koj ua cas os. Tam sim no dais tab tom pib dai tuag na maum Tswb. Es seb koj puas yuav dais ob peb lo lus, seb dais hais li cas rau koj. Dais, li cas los koj yuav tuag no ces seb koj yuav hais cas rau Muam Tswb, hais ob peb lo lus tseg koob hmoov rau Muam Tswb peb os. Muam Tswb, es kuv hais no rau koj, peb yog ib sim nus muag, koj mus yuav tau tus txiv muaj nyiaj los koj twb tsis pab peb li ces zaum no es kuv tuag es nej mam li nyob na. Es kuv txhob sib ceg thiab sib ntaus na. Tej zaum es txawm tias koj yuav khiav nkauj fa tuaj los ntshe yuav tsis muaj leej twg ntuas koj rov qab mus tsev os. Es ib nyuag pliag no ces ntshe kuv yuav tuag na. Es nej mam li nyob Muam Tswb. Dais, koj yuav tuag ua dab tsi na? Peb niag muam ntawd kuv niam ntshaw nyiaj kuv niam mus cia li muab mus xwb. Kuv twb hais tias kom neb kav tsij sib pus khiav ne, twg kom neb ruam ruam. Koj tsum kiag, koj txhob tuag, koj tuag ces no tam sim no peb twb tsis tau khwv lab nyiaj ntau thiab, tsam ib pliag ces muab nyiaj los tha koj tag ces peb cov nyiaj haj tag ntau dais. Thiab kuv txiv nkawd twb txom nyem na, es koj tseem tsis nyob pab nkawd koj tseem tuag thiab ces kuv txiv nkawd haj txom nyem mog. Dais, yog koj yuav tuag koj txhob dai tuag koj, kuv xav tias koj pem muag koj tej siab tej ntsws rau cov neeg lawv tseem xav ua neeg nyob na, mas kuv txiv nkawd thiaj tau nyiaj ntau zog los rau nkawd ua nkawd lub neej li nkawd thiaj tsis txom nyem os dais os. Koj paub tej siab ntsws ntawd tej qhov muag ntawd mas kim tshaj plaws li ho, muaj leej nqi tshaj os. Yog yog Muam Tswb yom, dais na, yog hais tias koj hlub peb tiag na, es koj yuav tsum muab koj tej siab tej ntsws tej plab tej hnyuv tej raum coj mus muag kom tag kom lawv ib pob nyiaj ntau rau kuv txiv peb na, qhov no yog qhov koj hlub peb tshaj na. Es koj tuag los kav liam na, tsuav peb lawv ib pob nyiaj ntau na, es yog xav tias yog koj hlub peb no na. Muam Tswb, twb tias txhob txwm tuag kom nej hlub es seb nej yuav ua cas no. Luag tej twb tuag los tseem hais li ntawd rau luag. Kuv yeej tsis coj mus muag li os. Kuv tuag kiag ntawm no xwb, coj muag tag pliag kuv mus dab teb kuv tsis muaj siab tsis muaj ntsws ces kuv nco qab tsis lawv me ntxawm. Xyoob, yog cas los niag dais koj yuav tuag tiag no ces no neb tos kuv mam li tuaj tam sim no na. Kuv mam li tuaj tam sim no es txhob rawm pub nws tuag. Li cas los nws yuav tuag ces wb coj nws tej siab ntsws muag neb thiaj tau ntsis nyiaj. Ho tsis tag ntawd los kuv txiv twb tsis tau hnov nws ib co lo lus li. Cia kuv tuaj, nim no peb sib tham me ntsis tso, thiab kuv tuaj pom thaum dais tseem tsis tau tuag na, tsam ib pliag dais tuag ces kuv tsis pom dais os, txhob rawm pub nws tuag na. Yog ntawd ces tsis ceev Muam Tswb, ceev tshaj dev na, koj tsis tsuag ib pliag ces dais tuag koj tsis pom dais.